birta thanbang Samai Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Kevangji There achiklo niphai 1, 2025 arnisi longle phelang alam ke Karbi Anglong angkangpi amat adui ahoi lapen PGR VGR lapen Karbi kilu kelom arat aso alongle phelang UP, Bihar, Rajasthan, Bengal pen kevang parok kona mana kebi keche oso atum jakong pen aron repin pen kedo bor-i thip pen lapen Karbi alongle phelang nangkethi kaparuhum pen kacherai thip atum aphan tharle vek nangji pura arjiding klui pen KC atum khei dhorom song chipupe pin pen kachesong nangdolo. Lapen KC CM, MP, MLA, EM, MAC lapen songjapo songjapi atum do-an chingvai ponsi Karbi arat aning kehang nangpapleng pipo pusi Karbi solangdo arat athengno lamchak chipi pamelo. Bonta kechak arni pepar bomsi klembomlo pu amen pen rat aphan chongthui isi ningkan isi parplotlo. Lapen aningkan parplot aphi ta Karbi Anglong arat atum aphan kechak ateng pen keklem piji aphan thang angtar akimi ketheklong kavedet ajoine Karbi Anglong dhorom song chejongji pin pen puthot chingrum thusi Karbi Anglong longle phelang kebi keche oso atum arideng pen chepajok vek nangji pusi do-an keduk kelak a-Karbi arat aphan KATSSA asong ahin pen kachiningri padopon. Lapen labangso akachesong lake Karbi Land Right Protections Andolan pusi jongdam. Laso akachesong lake do-an Karbi ning isi pen dosi methang alongri longpat longle phelang Tribal Belt and Blocks aron ekethik pitikang ateng pensi Karbi akhei atum elongle phelang chelongvek nangpo lapen bangso aron pen ilitum akachesong kachehang lake longletik chunchetik Karbi arideng chelongletik Karbi atum arideng ehodaidetik an atok ano kedo a-Karbi cheroktoksi chingrumpet pen kachesong atomon kapeja peham hedet lonang pusi do-an Karbi arat aphan ning kethe pen chiningripon. Kejutsi nangkeleji There achiklo niphai 1, 2025 arni Council Gate athengno Karbi Land Protections Andolan, PGR VGR evictions aputhak dharna ahongklam along kachetodunji aphan pachinilo. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Longle phelang jitu nonke ahokpet akachesong Karbi atum keduk kelak atum methang longri longpat cheraikom lonang pu labangso akachesong kepadoji pura apor arni hotlo. Setame tovi menmen labangso hala hukum nangketho atum, aron ke-otthip atum, administrative atum, alanglitum labangso nelitum aphan nangkepadolongji ahukum nangketho atum abang menmen itum aphan abirta nangpale pen porphai kep kre-isi alomsi labangso abang ke-o nanglitum abang pina abang do nangnelo, pini akesiksak do kok tahai nelitum along. Apotsi tarik 1 niphai 1 March niphai 1 le nanglitum do-iknon pu alam pen ajoksi penang an a-Karbi atum akecherap kecheto tame dokok tahai pu lapen alanglitum aphan menmen nelitum labangso akemanghu mangram dokok na pu pen ajoksi pini nanglitum aphan nangkechohang pen Karbi solangdo arat atum aphan puthot kepachinithu nangkok abangke. Lasi labangso akachesong abangke nelitum palilo, ilitum Karbi atum abang chesongvek nangpo. Athe ilitum alongle phelang jongsi kevirlo pote ilitum akhei masi vir-ikdetpo. Apotsi pini nelitum song akam keklem long tame ilitum methang alongri dokok ajoine si ilitum a-right kachelonglo. Lapen pini nanglitum pherangke abitung atum setame Karbi pu akhei aphan nanglitum birta kepachetak long tame a-Karbi Anglong dokok ajoine pensi nanglitum ta lapuson asai klem longlo. Lasi labangso longle phelang abangke pini nelitum le ke-ot chot nangji lapu kali. Nelitum ke un-an pen rat aphan kepachetak jitu ilitum klem nangpo pu. Lake nelitum song atum an chingrumsi kepachundet nangji pu kalidet. Song atum lapen ilitum rat atum isipet kachesong ajakong pedosi council atum, haladak kedo ta council atum ta ilitum a-Karbi lo pusi alanglitum pen, alanglitum aphanta sorsar sepin pen lapen alanglitum aphanta kangton kangthi kalipin pen jitu ilitum aphan aron do apotsi ilitum ta methang ahem arit ke kachiraikomji aron do apotsi ilitum India asorkar pen constitution pen nangkekimpi nangkerangpi mini constitution Sixth Schedule along lapen Assam a-government pen setame halaso ahut ilitum labangso a-district aphan, a-district tin aphan ta jitu longle aron Land Administration labangso nangkethikpi aron do pusi labangso ateng pen le itum longle phelang abangke cheraikomdun lonang pu abangsi kachiningriji, nelitum lapen sodak kachiningriji, keklem ponji aphan kachesik abangke. Lake ladak kachibohong lapen mane political atum aphan keberji pu aphan kali. Lapen non council along kacharibom kethe keding atum aphan an, det songja atum aphan itum kapinremji aphan kali. Seta kedamtang 1951 pen nonpu an Karbi Anglong a-journey nangkeklembom kevangbom abangke, jitu Karbi, methangso Karbi atum abangke methang longle phelang along apotan tame ilitum arideng avelang. Seta manghumeme abangke hala Bihar lapen Rajasthan lapen Bengal lapen preyam preyam adim pen kevang akebe keche atum abangke adontin anuttin ta patta do. Anuttin pu alam kali. Inut along pak thom phli, long thom, long phli, long pho alongle apatta renglor renglor do. Seta nelitum methang, neli metnam aphansi kechijong, nelitum ke ha inglong si kedo, nelitum ke ha Nilip, ha atok, nelitum manat ke mathadamlote, nelitum na ke Karbi Anglong constituency angbong ke, nelitum ke 26 constituency Karbi Anglong pen ke keduk nei constituency lo Nilip ke. Lasi ningje ponlote isi juno dak tahai mene, seta ahok alam ke paklang det meme titi ta dokok. Rajasthan lapen Bengal lapen preyam preyam adim pen kevang akebe keche atum abangke adontin anuttin ta patta do. Anuttin pu alam kali. Inut along pak thom phli, long thom, long phli, long pho alongle apatta renglor renglor do. Seta nelitum methang, neli metnam aphansi kechijong, nelitum ke ha inglong si kedo, nelitum ke ha Nilip, ha atok, nelitum manat ke mathadamlote, nelitum na ke Karbi Anglong constituency angbong ke, nelitum ke 26 constituency Karbi Anglong pen ke keduk nei constituency lo Nilip ke. Lasi ningje ponlote isi juno dak tahai mene, seta ahok alam ke paklang det meme titi ta dokok. Nilip constituency along ke ningkan 40 bak dolo, kelelo, non BJP sorkar ta ningkan 10 keplengpo MAC kechotang. Seta council atum pulo, Team Karbi Anglong atum kachethan abangke jitu development tame equality si keklemlo pu. Lapen keron kebak ta pachoman pu, sitame nelitum Nilip anat abangke non anta ningkan 40 lo ti mane EM kave, EM arpu kephodunde. Lasi hadak ke mathadamlote Karbi Anglong Council atum lapen Karbi Anglong arat atum ta nangmonthi me nelitum na ke jangre jangreng asonsi mandetlo Karbi Anglong constituency angbong ke. Haladak ke, haladak arat ke nelitum ke kheti bati pen loksi kechoreng atum. Laso ajoine ne longle phelang, echetchet longle phelang kachotuki pensi haladak methang asomar atum aphan kachepangreng lapen haladak lapusonsi je nelitum ke kecho kejun pen danglok haladak arat atum lapusonsi kereng. Longle echetchet chatchat pen. Seta labangso longle echetchet chatchat kedo sitame ajir dingklui pen ha nelitum aphisar phusar pen kedo anta patta, labangso apatta long un-e la. Arui isi ron phru phru char ekdom chedong charkan patta kejoi kepilo tang pu. La sitame ako ede chepalangnodun nangkok leji. Ingvai phrui phrui Karbi angbong ta. Party alam chejongverri pusi pulo, ta haladak ta jitu non kecharibom a-party atum aphan kekroi atum aphan a-Karbi aphan ansi patta ta pichok. Pulote hala patta kelongle atum ta Karbi lo mati ho. Amatsi nelitum along ke mek angden lo, nelitum methang amat ta kephotang, laso apotsi longle phelang ahin abang kachesong along nelitum ta kengkam kachejordun abang ke. Lasi nelitum pupe nangtum politics a-issue. Nanglitum pene akhela. Halabang nelitum nangchejokdunde. Sitame nelitum kaita choningrilo, nelitum ke keklem un ajakong ke ave. Sitame kachoningri. Nanglitum ajakong pen je media, through the media ajakong pen nelitum rat aphan kachoningri lapen council aphan kachoningri kangtung abang ke Khei amen pen, khei amen pen, lapen dhorom amen pen, lapen longle phelang amen pen ke politics van-i nangne, politics pathu-i nangne. Nang ha central pen, ha government pen nang a-crore a-crore, million million atangka kevang chodet labang ke, lake politics a-issue pule pudetlo nang. Rat apharman nangli pen neli apharman si vang kevanglo tema. Ilitum ta kachelongdun nangji a-right do. CEM menovet le kecho nangji, kecho along-etji pu a-right ave. Alangli ta aru CEM non, aru MP non, aru MLA non ta vote kepi ke epakpak avelo. Neli pini, neli pe, neli choi ingrak thang, neli keduk chetongvok sitame neli ta a-right ke hala voter epaklo. Lapen aru arleng the abang sitame hala ta vote kejok longji epakvetlo a-right ke. Nang arleng the pon epak pharo jok long, hala kali. Government jitu ilitum aphan a-right nangkepi abang ke. Lasi labangso ateng pen abangsi nelitum abang ke labangso longle abang ke che-protect nangji. Longle abang ke ilitum ta cheraikom nangji pu abangsi solangdo Karbi arat atum aphan sitame nelitum kachiningri. Je nelitum thek-o re-olo pu kali. Nelitum labangso along kethek kere atum nangchonnon, kethek kere atum bidi sore nangpidunnon, kethek kere atum pen chedan, chesongsi ilitum longle phelang a-right abang ke ketokjir do, ilitum ke tribal belt and blocks. Assam along setame, Assam tame ilitum aphan sonsi ithik pipe melo je, Assam Land and Revenue Regulation Act 1886 along ke, chapter 10 along ke, tribal belt and blocks along ke ilitum aphan ke isi protection, isi protected area ilitum aphan ipilo. Lapusi hadak a-section amokha langlo pote under section di, section 160 pen hadak kechiraikom nangji. Lapen 161, 162 lasonsi doreplo je, hala non-tribal atum aphan patta pilong ma pilongle ma, restrict ma restrict-re ma. Lapen hadak pidetlo, pidet aphi sitame cancellation nangji a-right do ma ave ma, angton a-section si dolo. Apotsi lake ilitum le kethanre nangji kali, athe aron ke-ot, aron ke-ot abang ke jitu ilitum council along revenue, Land and Revenue Department dolo. Land and Revenue a-Joint Secretary dolo, Land and Revenue a-EM dolo, lapen kadokave arecho abang ke, Karbi Anglong along arecho abang ke, Karbi Anglong Autonomous Council along akehoi nei abang ke CEM pulo. CEM anghoi ke lake ilitum kadokave arat lake, mane amen kali. Lake amen, lake rat pen kepathe anghoi lake. Lake komane aronghang asangho si cheraiverji, mane ateron sangho, mane abe sangho si cherai krimji anghoi kali lake. Lake rat pen kepathe pen keman lake CEM, Chief Executive Member, CEM. Okay. Lasi labangso aron atang abang lang pemesi, jitu PGR VGR along ta ahoklo, alangtum record ave, isi alo chupiji. Je PGR VGR sitame anom jo pote, a-section ateng pen lang pemera, latum aphan do thai nangpo, la-anchot ta kali, keklangkle dolang. Ilitum patta renglor renglor apatta ta Karbi Anglong a-Karbi atum methang patta renglor tame halabang akhei atum nangdopi bor-idet, nangthi bor-idet kedo atum do. Lasi labangso apot an tame eject nangji, evict nangji, nangtharle pinangji, nangtoi pinangji. Plung-et tu, hap Bihar pachedam-et non hanai pu abang ke netum pu un-e, lake authority atum si pupo. Sitame ladak Karbi Anglong arlo sitame nangli longle lapen neli longle, nangli bhiti neli bhiti, nangli kut neli hem akut along nangkelutchok, nangkelutchok pen nangdopi bor-idet atum aphan ke nangtharle pinangji, nangtoi pinangji pu abangsi council atum aphan kachiningriji, pesodak pen kapachiningriji labangso a-program mate labangso apor kethek abang ke. Lasi alanglitum aphan sitame netum nongno nongme kejoji aphan kali, lake ilitum Karbi Anglong methang Karbi atum akenangsot. Non apor jongsi itum cheraikom kele pute, avelo pu abangsi kethekdam long. Lasi atumi hejong sitame neli pulo, Karbi Anglong ke ha an ke-ong-e akhei aphan sitame India sorkar pen ta ilitum aphan ko-an nangkanghon, lapen Assam sorkar tame nangkanghon pensi ilitum aphan ke Tribal Belt and Blocks along longle jitu Land Administration Act along anta ilitum aphan ke protected, itum aphan protection nangpipi thip ke. Lapen labangso along ning keme hala Semson Sing Ingti inutvet pen aning keme nangklempi labangso a District Council ilitum Karbi Anglong District nangkepelongpi pen nangkepangpai pichen labangso boundary ke chepangbo nangne. Alangli nangkethikpi tekang a Karbi Anglong lapu-an kelang me, Arlong, Sangti, ladak Thengpi, Thengphrang, Botek, Boso, Saru Maino, ilitum monit monor lapu-an kedo me, langroi langjeng lahai, itum langsun langme la-an kelang me kangchoklong. Ladak kopilo kave ason. Ajat do Arlong, Sangti, koila kadokave kereng nangji avarsai anta dopet ingchoklong a Karbi Anglong abang ke phangno nangne, chepavir nangne. Nelitum kachopu ke la-an vet. Athe nelitum ke nohok ta dam thekthelo. Apotsi Karbi Anglong along leke pevir phagi pu abang ke nelitum setame leke, nelitum ke mo jongsi Karbi Anglong virdet te thi athai anta ave ilitum ke. Apotsi labang ke kadokave Karbi Anglong arat atum anta mek prangsi ning chingpusi labang ke ilitum methang alongri longpat abang ke chepeklar nangji lapen ilitum abang ke lake chesong pen emethang a-right abang ke chepalong nangji pu abangsi nelitum akemang. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.